Okay, guys, this is after 5 days. I had told you 3 day after 3 day, but uh, because the reason that often rain, so I can't come here. So this is after 5 days. Let's go and see the food or the corn that I put over there นะครับทุกคนฮะหลังผมเคยพูดไปว่าหลัง3 วันผมจะมาแต่เป็นเหตุผลที่คือฝนตกบ่อยเลยนะครับฝนตกบ่อยเลยนะครับก็เลยไม่ได้มาวันนี้คือวันที่5 วันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้าวโพดที่เราวางให้สัตว์ป่านะมันยังอยู่หรือเปล่ายังเหลือหรือเปล่าถ้ายังเหลือนะครับเราก็จะไปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย You see it? This after 5 days. This one already taken by the animals. Smells good. See, but this one not yet. It's still very strong. But this one, see this rate. Wow. I hope tonight it's going to work. ดูนะฮะหลัง5 วันนะครับนี่ตอนนั้นไม่ได้สุกนะแต่วันนี้สุกแล้วนะครับโดนสัตว์ป่ากินไปแล้วนะครับนี่น่าจะเป็นตัวกระรอกหรือตัวกระจอกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมดูเดี๋ยวเราจะล่าให้ดูนะครับผม Wow, did you see? Wow, the animals is take it all. Wow, นะฮะเกลี้ยงเลยนะครับผมตัวสัตว์ป่ากินไปหมดเลยนะครับผมว้าวดูมันยังมาลิหาตรงนี้นะครับ see the corn is finished but the animals still come and found the food here but I've been for many days I'm not sure today there's animals or not oh my gosh see do you see over there this is the way that animals come wow นะครับนี่คือทางที่ตัวหนูเดินมานะครับผมแต่เสียดายที่เราไปหลายวันเกินไป5 วันเลยนะครับผมแต่วันนี้เราไม่รู้ว่าจะมีสัตว์หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราไม่วางอาหารเนี่ยสัตว์ป่ามาประมาณ2-3 ครั้งไม่มีอาหารหรือไม่มีข้าวโพดสัตว์ป่าก็จะไม่มานะครับแต่คืนนี้นะฮะเราไม่แน่ใจว่าเราจะได้หรือเปล่านะฮะ so I'm not sure tonight because we have been many days didn't come and put and give the more food maybe the animal come many times there is no food so that's the reason that the animals didn't come anymore because we come too late but let's see tonight wow I put more here okay see this corn I put here again there. Very nice but I'm come so late after 5 days if the animal come many times there's no force that make the animals no need to come let's see what happened tonightผมจะทำตัวนี้นะครับเพื่อใช้ในการดังไฟนะฮะหรือใช้ในกระบอกเตานะครับผม Okay I'm going to make this one for making fire but yeah making fire lighter doing with lighter and with some thing yeah this one is very important
after you did you have to like this Hey guys let's go for hunt ไปเราไปล่ากันเลยนะครับผมคือเราได้วางข้าวโพดไว้ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปเฝ้าไปนั่งฮะ I'm going to sit over there the food we give for the animals the corn that I put over there you're going to sit there how much the squirrel is coming นะฮะเราจะไปนั่งตรงนั้นดูข้าวโพดว่ามีตัวกระรอกมีสัตว์อะไรมากินนะครับผมเดี๋ยวเราจะล่านะครับโอเคเดี๋ยวไปกันเลยไปOkay, I'm going to sit here. I come from there. And I'm going to sit here. My trap or my corn, my food that I put that I give is over there. It's very close over there. You see the bamboo, the dry bamboo. The end of the dry bamboo is over there. My trap or my corn is over there. นะฮะข้าวโพดที่ผมวางไว้ก็คืออยู่ตรงนั้นเลยนะครับผมเห็นไม้แห้งไหมเห็นไม้ไผ่ตัวแห้งเนี่ยไปสุดก็คือไอตัวกกสุดนี่นะมันอยู่ตรงนั้นเลยนะครับผมมาว่านิวซีนะผมก็จะนั่งตรงนี้นะครับกำลังทำที่นั่งอยู่นะครับผม It's raining now It's okay no problem Guys this insect is very dangerous because when you touch it you feel like your hand burn by the lighter you see when you use the lighter like when you open the lighter then you put your finger how you feel like that like a fire burn your hand it's like that this animal is very dangerous wow what should I do for it เนี่ยคือตัวแมงไม้ที่มันมีพลังมันมีพลังในการที่เผาไม้เรานะครับก็คือในเมื่อที่เราจับต้องมันใช่ไหมจับเตะมันฮะเราจะรู้สึกเหมือนเอากับไฟมาจุดเราก็คือเอากับไฟมาจุดเรารู้สึกแบบนั้นเลยนะครับร้อนแบบนั้นเลยแต่กับไฟนะมันแค่วันเดียวหรือ2 วันก็หายไปแต่อันนี้นะหลายวันเลยนะครับผมหลายอาทิตย์จึงจะหายนะครับผมอันตรายมากเลยนะครับให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ very seriously oh my gosh very beautiful it's beautiful wow very dangerous it's insects see oh be careful remember when you go to the rainforest don't touch it it got shot one it's very big one let's go Did you see? Wow. Wow, so big. Very big. See? Whoa. ดูนะตัวใหญ่มากเลยนะครับ
it got one again นะครับอีกตัวแล้วนะครับโอ้เยอะมากนะครับ it got one again see over here see oh very big very big see wow see it's very big it's those corn see it's from there wow very big see I've got two of them 1 2 okay it's far away I've got one again I'm so sorry I'm late and my camera a little bit problem so that time see I got one again just now let's go and see just a moment ago my camera got a problem my camera is record so late see wow big one see very big one oh see oh this one's so big like the first one wow still alive yeah I got one wow see still a lot ได้ตัวใหญ่มากเลยนะครับผมดูนะฮะตัวใหญ่มากเลยโอ้ตัวโคตรใหญ่เลยยาวเกือบเท่ากับแขนเราตัวผู้นะครับตัวใหญ่มากเลย this man this is male not female I got 4 of them after I finish hunting I'm going to sleep here prepare first when I'm back I'm going to sleep here it's a house this is my house okay now is in very early morning นะฮะตอนนี้ตอนเช้านะครับผมประมาณ4 ทุ่มนะครับ it's about 4 o'clock and 5 o'clock 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะครับ maybe I will go hunt again about 1 hour see the time it's my phone 4 o'clock 4 and 5 in the morning นะฮะตอนเช้านะฮะbecause it's so cold I can't sleep I'm sleep here very cold the weather is very nice very cold oh see something happened here let's sleep here I will go hunt again in the morning there's so many bird sounds very nice to listen wow
Yeah, very nice, very beautiful morning. Many different bird sounds. Hey guys, this is what I had yesterday. Very late nights. I got 4 of them. 1, 2, 3, 4. นะครับนี่คือตัวเมื่อวานนี้ฮะที่เราล่าในค้างคืนเมื่อวานนี้นะครับผมนี่ไม่ใช่หนูวัยนะแต่เป็นประเภทที่ใหญ่กว่าหนูวัยนะครับผมโอ้โชคดีมากได้สิตัวใหญ่มากเลยนะครับ very big Thank you very much for subscribe share and like ขอบคุณมากๆนะครับที่ subscribe แล้วก็ like share ด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย Thank you very much บ๊ายบาย